See, some people go just sit down, sit down, una go just dey talk anyhow. For this country, una go just dey talk anyhow, anyhow, anyhow. Una just open una mouth, una no just even dey think sef. Which kind thing una dey talk? Who tell una say Africans no dey for Wuhan or for China? Which kind thing be this? Okay na, dem don dey send, people don dey send flight to go carry, the plane to go carry their citizen. Why we never go send people? Buhari, wetin dey happen? Osinbajo, which kind, wetin? I no understand una. True? Which kind, who dey talk this kind thing? Do you hear the nonsense they are saying on the news? Do you hear what they are saying? How can they say that? How can, who be that person? Who dey talk like that? Say there are no Nigerians in China. Who dey talk? Or for that place, Wuhan, say there is no Nigeria in that place. Who tell you that? I no believe that kind thing, eh. Even though say you dey hear wetin I dey tell them so. Even though say Nigeria no dey that place, at least one Biafra person go dey there. If Biafra person no dey that place right now, there must be an Igbo man. Ah, which kind thing you dey talk? Abeg, make dem send the flight go there now. In fact, even if na private jet, make dem send go that, there must be an Igbo man. Either he's selling spare part or he's doing import and export business. There must be an Igbo man in Wuhan right now that needs to be evacuated back into Nigeria. What kind of nonsense is that? Una stop this kind Yoruba play. Abeg, una no vex. Una subscribe to my YouTube channel, Alaska Spice TV on YouTube. Thank you. Talk and leave. No time to tell time.